leej twg neb lam tuaj tav kuv kev thiab tua kuv li no? Thaum ntawd thiaj li muaj ib tug tub hluas yog ib tug Hmoob teb ntua hais tias, twb yog muaj neeg xa wb tuaj muab koj ntsaig ntag. Koj tus Tuam Leej Kuab ntawd ko koj yuav heev npaum li cas koj ces kawg tuag ntawm ntug kev no ntag. Thaum no muaj ib tug Nplog txawm hais rau tus Hmoob ntawd hais tias, tsis tas hais dab tsi ntau li, wb cia muab ntsej muag Tuam Leej Kuab no ntsaig kiag ntawm no xwb tsam muaj neeg los pom. Thaum no Tuam Leej Kuab saib zoj ob tug neeg no yuav tua nws lawm, yog nws tsis tiv thaiv nws tus kheej tiag, ntshe yuav raug ob tug neeg no muab ua phem. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab liag ua ntia tseg rau ntawm qab ke ntawd. Tus tub hluas Hmoob thiaj li nqa loo nws rab riam ntaj ceev nrooj tod los. Tuam Leej Kuab nqus zog nws lub nrig tib yoj ntaus tom no tuaj mus xwb, xa tib teb tus tub hluas ntawd hauv siab ua nws hnov nrov phooj muaj ceem tsis muaj ceem, ua rau tus tub hluas Hmoob ntawd pov rhees li plaub daj puag tod, nrig nphau ntsos ncho pa lug ua rau tus tub hluas Hmoob ntawd ntsub ntsub ntuav tau ib khawv ntshav, nti nti ua luj luam hauv av lawm xwb.